apelo à unidade do povo de Timor-Leste. Loron di'ak no loron solok ba maluk telespetadór sira hotu GMN TV nian, hasoru malu fali ho ami iha programa Oras Ida. Oras ne'e daudaun hasoru malu hamutuk ho ha'u, Padre Bento Barros Pereira, ne'ebé sei lori programa ida-ne'e hamutuk ho ita-nia konvidada madre iha ne'e tiha ona. Atu bele fahe nafatin esperiénsia moris nian ba ita, hodi ita bele aprende ba malu esperiénsia moris nian hodi bele hala'o ita-nia moris di'ak liután. Ne'e ba madre, benvinda mai iha GMN. No ita atu hahú ita-nia programa ida-ne'e, madre bele aprezenta madre nia an, naran kompletu ne'ebé iha, bele di'ak liután karik nia husi ne'ebé. Amen. Faz favor. Ha'u-nia naran Irmã Fernanda de Jesus Calsona, ha'u ema Dili oan, hela iha Taibesi, mas durante ida-ne'e ha'u sai husi Timor ona, kuaze 10 anos, ha'u servisu iha liur. Ha'u Salesiana, kongregasaun Salesiana. Pode pergunta ruma ha'u. Sin. Di'ak, ita hahú kedas husi pergunta primeiru de'it. Ita bá uluk iha madre ninia orijen, ka madre ninia vida infánsia. Iha família ida oinsá mak madre hola parte ba iha madre nia vida infánsia, no madre nia vida infánsia ne'e hala'o iha esperiénsia ida oinsá? Ha'u moris iha família ne'ebé simples, família ida ne'ebé la'ós dehan perfeitu, maibé família ida ne'ebé background uitoan hanesan difisil, maibé ha'u grow up iha lingkungan, ambiente ne'ebé di'ak, besik Jezuita sira, ne'ebé nafatin, desde ha'u ki'ikoan kedas ha'u grow up hanesan, ha'u mai aprende atu reza, tuir atividade iha Jezuita sira to'o ha'u mós SD iha Madre Kanosiana iha Balide. Depois wainhira ha'u move, ha'u bá fali eskola Xina, maibé ha'u-nia família ne'ebé simples, maibé ema fiar-na'in, ema ne'ebé nafatin hakarak ami atu moris iha ne'ebá, iha Maromak nia grasa. So, ami, ha'u iha maun, iha alin, ha'u-nia maun sira kuaze ami barak loos, mate hotu iha funu, agora moris de'it mak ami na'in-tolu. Maibé ha'u molok ida-ne'e, ha'u hakarak ko'alia simplisidade no loke an katak wainhira ha'u-nia mamá kaben, ha'u-nia papá iha ona família. So sira ne'ebé Calsona, maibé sira rekoñese ami katak ami mós parte sira-nia alin. So ida-ne'e halo ha'u orgullu tebes, no ha'u sente katak Maromak mós bolu ha'u iha parte ida-ne'e atu salva mós ha'u-nia família husi situasaun oioin ida-ne'e. Iha realidade família diferente, maibé moris hamutuk nafatin hanesan família ida. Wainhira rekoñese ha'u nu'udar, ami nu'udar, ami na'in-rua nu'udar sira-nia alin, sira simu ami, no ha'u sente ida-ne'e mak orgullu tebetebes no ha'u sente grasa wa'in tebetebes Maromak fó mai ha'u atu hili dalan ida-ne'e atu bele salva fali ha'u-nia família uluk. Na'in-na'in, yes. Pois, hanesan mós família, sai tiha família boot ida, eh? Sin. Buat saida mak madre hakarak hatete husi dehan katak madre hili dalan ida-ne'e, hanesan mós grasa ida atu salva família? Tanba ha'u, wainhira ha'u sei SD, ha'u moris ona iha ambiente Jesuit, Padre João Filgueiras, mak ida ne'ebé akompaña ami desde ki'ikoan kedas. Depois, wainhira iha ne'e, ha'u mós envolve atividade barak, maibé ha'u hola parte ona iha oratóriu, Madre Salesiana sira, nune'e moris ona ho misionária sira. So, madre ne'ebé aprende barak, aprende buat barak no iha ne'ebá, ha'u sente hanesan buat ida bolu ha'u mós atu hatán ba dalan ida-ne'e, karik ha'u mós bele sai ema di'ak, ho tujuan ha'u-nian atu sai ema di'ak. So ha'u tama iha dalan ida-ne'e, ha'u uluk nanain koñese madre sira, koñese ha'u-nia vokasaun, maibé while ha'u iha atividade nu'udar relijioza, moris ne'e, maibé ha'u mós hola parte iha atividade hanesan polítika, uluk tempu Indonézia nian. Ya, loriku aas wa'in, ha'u mós termasuk ema ida ne'ebé mate restu 12 Novembru. Oh, so, entaun madre mós hola parte iha manifestasaun. Sin, oras ida ita bele ko'alia ne'e kle'an liután. Maibé, iha madre ninia edukasaun hahú, edukasaun ita bele dehan edukasaun ida família sira-nian ne'e, buat ida ne'ebé mak halo madre sente hanesan valór ne'ebé sei lori nafatin to'o ohin loron ne'e, husi família nia edukasaun mak saida? Mamak ha'u-nia mamá nia orasaun, no ha'u-nia papá nia orasaun. Ha'u-nia mama ho papá nia diferensa uitoan. Wainhira ha'u-nia pai gosta rona tuir rádiu, uluk rádiu, tersu rádiu. Tanba tersu hotu-hotu ha'u-nia mãe nian, entaun reza aumenta tan, aumenta tan, aumenta tan, entaun santu sira entaun ida-ne'e, nia hili nia dehan ita mai reza de'it husi rádiu lalais de'it, tersu hotu. Entaun ha'u haree katak família ne'ebé grow up mak ami-nia fiar, mama nia fiar, hatudu mai ami. Maske nia ema ne'ebé la'ós sarani ne'ebé di'ak loos. Maibé nia hakarak ami oan sira-ne'e atu sai sarani di'ak. Tan ne'e, nia husik ami atu bá tuir atividade hotu-hotu ne'ebé relijioza sira. Ha'u sente ha'u orgullu tebes tanba ha'u grow up iha ambiente ne'ebé di'ak tebetebes liuliu Jezuita. Ha'u tuir Padre João Felgueiras ho atividade barak, bá vizita ema moras, akompaña nia lori bá iha ospitál, lori hahán ba ema kiak sira. Buat ida-ne'e halo ha'u sente katak karik ha'u loron ida atu sai. Mas ne'e madre iha tinan hira ona? Ne'e ha'u sei SD. Ami SD, ha'u SD, ha'u grow up ona. Depois ami mós iha profesora relijioza ida ne'ebé di'ak tebetebes konvida ami ona atu hatene oinsá reza tersu. Oinsá atu hatene fó tempu ba Maromak. Entaun ami-nia fatin ne'ebé reza tersu ne'e mak Motael. Iha ne'ebé iha Na'in Feto nian iha tasi-ibun. Hela Taibesi ba reza Motael? Yes, because tanba ha'u tuir atividade barak, tanba atividade ne'ebé relijioza nian. Entaun, ha'u eskola iha ne'ebá, depois eskola husi Balide, ha'u move ba eskola Xina. Eskola Xina ne'ebé hetan profesora ida ne'ebé di'ak tebetebes halo atividade katak ami reza tersu sábadu, sábadu loraik, ba sira ne'ebé hakarak mai. Entaun ha'u sente ida-ne'e hanesan provoka ida, lead ida, depois buat ne'ebé ha'u Madre nia profesora naran sé hanesan? Profesora Rosa, nia pasa ona. Sira Ribeiro ne'e. Ela iha mais Bairro dos Grilhos. Ne'e madre mesak ka ho mós kolega sira barak, liuliu sira husi Taibesi, sira husi Taibesi. Husi Taibesi, ha'u sente ha'u mesak de'it. Tanba eskola Ara de'it ba, ha'u mak mesak de'it eskola, maibé ha'u inklui hanesan relasaun ba belun sira-ne'e, barak liu mak ema sira husi kraik. Tan ne'e to'o agora ami-nia relasaun nu'udar belun SD ami sei iha. SD, SMP ami sei iha, SMA to'o agora de'it, ha'u-nia foin ha'u halo 25 anos, sira-ne'e hotu mak suporta ha'u-nia festa ida-ne'e, to'o agora ami sira lead hela tanba ami-nia relasaun ne'ebé di'ak tebetebes. Sin. Tinan barak ona no agora sei iha relasaun ne'ebé di'ak nafatin. No iha, ita bele dehan katak madre nia vokasaun ne'e deskobre iha prosesu naruk nia laran. Bele dehan hahú kedas husi ki'ikoan la'o hamutuk ho padre, la'o hamutuk ho profesora sira-ne'e ou profesora katekista, ita bele dehan. Ne'e komesa ona mosu buat ruma ka ou lae de'it, ne'e ba atu aprende de'it, atu tanba iha uma hanesan ohin madre dehan, buat ne'ebé valór ne'ebé família fó no sente importante ne'e mak be orasaun ne'e. Ha'u sente, momentu ne'e ha'u la hanoin buat ida kona-ba vokasaun, ka atu sai madre ka laiha. Laiha liu tanba ha'u enjoy de'it, tanba kapás, tanba iha parte ne'ebé tulun ha'u, ha'u hafal lalais mistériu sira ho língua portugés, la de'it. Entaun, ida-ne'e ha'u, sé mak hatene didi'ak, padre fó prezente Bíblia, tersu, ida-ne'e uluk, depois mai beibeik, sábadu, sábadu, entaun, buat ne'e hanorin ami atu oferese ita-nia an. Maibé ha'u-nia vokasaun ha'u sente moris wainhira ha'u tama ona iha Salesiana. Ha'u tama nia oratóriu iha ne'ebá, ha'u partisipa nu'udar líder, animadores iha grupu ne'ebé ki'ikoan, halo karidade, tulun, ajuda madre sira atu tulun fali ema kiak sira, fahe hahán, ho madre sira bá buka tulun fali, ha'u sente ida-ne'e, depois ami area ami-nian ne'e mesak misionáriu de'it. So ha'u iha ne'ebá ha'u dehan loron ida ha'u hakarak sai hanesan sira. Maibé ha'u la hanoin katak loron ida ha'u sei sai madre mak sai hanesan sira. Ha'u la hanoin de'it katak ha'u sei sai hanesan sira tanba imajina sira ema ne'ebé la hatene língua, mai husi ne'ebé, ami mak hanorin tentu ko'alia ho sira, korrije ida-ne'e, hatete ida-ne'e. Entaun ha'u hanesan buat ida karik hanesan pergunta ona. Depois ha'u iha grupu oratóriu ne'ebé dehan sempre dudu ami dehan, oma bá de'it ona, oma bá madre de'it, oma bá madre. Hanesan buat ida dudu ho buat ne'ebé di'ak. So, I think ida-ne'e hanesan buat ida ne'ebé fó ona hanoin mai ha'u, maibé ha'u seidauk halo desizaun klaru. Iya, seidauk desizaun klaru. Madre, ohin madre dehan iha família reza hamutuk kalan-kalan. No ohin loron iha situasaun ne'ebé mak loloos buat ne'e kontinua, maibé iha ambiente ida diferente. No obstákulu boot atu família sira reza hamutuk ho kalan, iha kalan-kalan, ka reza tersu hamutuk kalan-kalan. Iha momentu ne'ebá buat saida mak sai fasil liu atu família sira bele halibur malu hamutuk hodi reza kalan, kalan-kalan reza tersu hamutuk? Ba ha'u ne'e, ambiente ne'ebé ita grow up. Tanba ami-nia area ne'ebá ne'e ha'u-nia tian mós ema di'ak, ha'u-nia maun sira badinas ba misa. Badinas ba misa loroloron. No sira dehan katak misa ne'e la to'o de'it, la to'o de'it misa maibé ita tenke reza hamutuk. Buat ne'ebé ha'u hanoin nafatin husi ha'u-nia mamá mak dehan hanesan ne'e, orasaun ne'e mak halo ita nafatin hamutuk. Tanba orasaun ne'e mak sai buat ida hanesan be laleno karik fó forsa ba ita maski ita iha situasaun ne'ebé nakukun, maski iha difikuldade. Karik ha'u-nia mamá nia pasu ne'ebé uluk la'o iha nakukun nia laran, wainhira nia fila fali nia koñese Maromak, hanesan transforma nia totalmente. Entaun nia hakarak ami ne'e hanesan sai nu'udar ema ida ne'ebé di'ak, ou la to'o de'it reza maibé ita-nia atitude, ita-nia hahalok. Reza hamutuk tersu ne'e hanesan buat ida ba ami normál ona. Apalagi fulan Maiu, Outubru, ne'e tenke, ne'e la iha loron ida ita skip. Ba ha'u, buat ne'e lori fali mai ha'u to'o agora kontinua nafatin. No ha'u wainhira ha'u fila mai feriadu, ha'u haree ha'u-nia sobriña sira, ha'u-nia alin mane, hakne'ak iha oratóriu reza kala-kala. Buat ida ne'ebé halo ha'u orgullu loos, katak turun-temurun, never end. Turun-temurun ne'e katak buat ne'ebé di'ak. Maski hanesan ne'e sira ki'ikoan sira hotu hatene ona reza. Entaun lori fali ha'u katak Relembra fali. Yes, lori fali ha'u uluk kota katak tebes duni, buat ida ne'ebé ha'u-nia mamá. Depois nia hanorin ami buat ida ne'ebé importante buat rua ne'ebé ne'e. Bosok-teen no na'ok-teen ne'e. Labele. Ne'e buat ida hanesan ne'e, nia dehan se ha'u tau Na'in Feto ne'e ho nia ulun, ne'e buat ruma la di'ak. Entaun bosok-teen ne'e ó mai hamriik iha oratóriu, ami iha oratóriu iha uma, dehan took ó ko'alia loos ka lae, bosok ka lae. Entaun buat hanesan ne'e, sai jura, jura iha oratóriu ne'e. Hamriik iha ne'ebá, tuur iha ne'ebá, tau se ó la, ó bosok, ha'u tau Na'in Feto iha nia ulun ne'e, katak sinál boot ida ne'ebé ó sei hela dezastre ó-nia moris. Só tenke honest. Dehan loos. Dehan loos. Entaun buat ne'e ami grow up iha loos, loos, la loos, la loos. Entaun buat ne'e ha'u lori to'o agora iha ha'u-nia vida relijioza. So I think that buat ida ne'ebé uluk sira-ne'e iha nia efeitu. Efeitu ne'ebé agora daudaun ha'u grow up. To'o agora daudaun ne'e ha'u never end atu reza tersu. Ha'u iha tian ida ne'ebé ema di'ak, ema zeladora iha igreja, ba hamoos igreja, nia dehan, ó tenke reza Ave Maria tolu iha ó-nia moris tomak. Ida husu grasa, ida saúde, ida sabedoria. Nia la eskola, imajina buat tolu ne'e, ema teologia. Ema presiza hotu loos. Ha'u dehan, padahal ha'u ki'ikoan kedas SD ne'e nia fó ona mai ha'u buat tolu ida-ne'e. So ha'u agora mak foin rekoñese grasa, fali. Sabedoria? Ne'e sabedoria. Ida-ne'e ó tenke husu tanba ne'e Maromak nian. Loron ida, yes. Madre, iha fali ambiente edukasaun nian. Com certeza iha tempu ne'ebá, iha tempu okupasaun, iha tempu difisil. Iha ambiente edukasaun ida oinsá mak madre koko iha ne'ebá? Padre, ha'u ko'alia loloos, ha'u kona-ba estudu ne'e, ladún, maibé ha'u ema ne'ebé atlétik. Eskola, ami bá eskola, maibé kuaze ha'u-nia eskola ida-ne'e enjoy de'it tanba ami fó buat ruma ba eskola. Hanesan joga bola, voli, basket ne'e, ema Taibesi de'it mak lori. Tempu uluk ne'e Taibesi de'it mak iha ami sai hanesan tim ida, ami eskola hamutuk iha ne'ebá, entaun sai tim ida, ami sempre lori eskola ne'e nia ba oin. Hanesan kona-ba estuda ne'e, ita ladún estuda tanba ita iha ona be, buat ida hope. Tanba ita-nia atitude, ita lori hanesan ne'e, entaun ita hanoin de'it ita pasa. Maibé kona-ba edukasaun ne'e, uluk iha situasaun hanesan ne'e, maibé ami eskola ami bá nafatin. Eskola bá, só ke bá hanesan ho tujuan de'it tanba ida-ne'e konsentra atu estudu mak lae, fali bá liu fali atividade desportiva sira. Yes, tanba ne'e mak part ne'ebé, se ita halo buat ne'ebé di'ak, ita-nia eskola la selu, isn't it? Ita-nia eskola free. Entaun, kuaze SMP, SMA ne'e, ami kuaze eskola la selu tanba ami lori eskola nian. Futebol, basketbol, ne'e ami sempre lori eskola. Entaun, ami termasuk grupu ida ne'ebé naran di'ak iha eskola. Maksudnya, ne'e iha SMP, SMA? SMP, SMA. Iya, iya, SMA, iha Becora, yes. Entaun, madre depois de SMP ne'e kontinua la'ós iha eskola públika sira be sira ne'e, maibé iha kedas ida SMA, iya, ne'e. Iya, eskola kejuruan. Iya. Buat ne'ebé ohin madre hateten no inísiu bá tanba liu desportu, tanba liu atividade sira seluk. Maibé com certeza katak iha determinada faze ne'e iha mudansa ruma. To'o iha momentu ida ne'ebé maka muda no madre komesa konsentra iha estudu no sira seluk tan. Wainhira ha'u ISMIA, ami iha oportunidade barak. Wainhira ita remata tama ami kejuruan, TU, ami sai prepara ami-nia an atu sai sekretaris. So ami hetan oportunidade atu bele hetan servisu, momentu tempu Indonézia nian. So agora ha'u momentu ne'e ha'u tama ona, ha'u esportu, ha'u tuir ba, ha'u hatene katak dalan satu-satu ne'e tenke kaben wainhira servisu. So ha'u lakohi servisu. Ne'e sá tinan? Ne'e 2000, wainhira ha'u remata ISMIA, SMA ne'e, 2000, 93, remata. 1993. Remata ona eskola ISMIA ne'ebá. Entaun ami komesa iha praktik iha eskola. Entaun ami hetan oportunidade bele, tanba ami bele hatene typing lalais, hatene typing di'ak, entaun uluk seidauk iha komputadór, ya, ami uza typewriter. Typewriter iha eskola. So, ha'u iha praktik iha eskola, entaun ha'u tingka, ha'u hatete ami ba grupu. Eskola haruka ami ba grupu. Entaun ha'u momentu ida-ne'e ha'u komesa haree ona katak, se ha'u eskola, ha'u tenke pasti, ha'u servisu pasti ha'u tenke kaben. Kaben. So ha'u dehan lae, agora ha'u tenke halo ha'u-nia desizaun. Entaun ha'u, tanba tuir beibeik hela no vokasaun komesa buras tiha ona. Depois ami la'o hamutuk, hamutuk ho grupu, entaun ha'u sente dehan, ha'u dehan karik ha'u lakohi, ha'u lakohi, ha'u lakohi ba halo prátika. Entaun ha'u kontinua ho Madre Salesiana sira oratóriu, ba halo katekeze. Entaun iha momentu ne'e ha'u komesa tuir buat ida naran VOI, vokasionál. Every, kada fulan, fulan ida dala rua, semana primeiru, semana última. Ko'alia kona-ba Maromak, Maromak bolu ema ne'e. Tipu hanesan enkontru preparativu sira. Ya. Ba liuliu sira ne'ebé, Madre Salesiana sira halo uluk kedas, ba liuliu sira ne'ebé remata ona atu remata semana ne'e, sira komesa envolve ida-ne'e atu haree ita halo desizaun. So, iha momentu ne'e, ha'u momentu iha buat ne'e rua, entaun ha'u deside katak ha'u lalika ba praktik servisu, pasti ha'u tenke kaben. Entaun ha'u hili ba madre, maibé momentu ne'e mós ha'u sei dúvida hela. Tanba ha'u hakarak mós join polítika. Entaun rua ne'e ha'u mix up hela. Tanba oportunidade. Madre hakarak join polítika, iha em que sentido, iha? Tanba ami hatene katak atitude militár ne'ebé uluk la halo ita livre. Maske ami grupu tanba ha'u sente ida-ne'e tanba wainhira ami iha oratóriu Balide, militár sira sempre ba halo interrogante ba ami. Husu, entaun, hanesan buat ida provoka ita, ita la gosta. Revolta. Nah, halo ita, buat ida sempre la di'ak, buat ida sempre la di'ak. Entaun, buat ne'e, depois iha grupu ida ne'ebé forte loos. Ne'ebé hanesan líder. Entaun, iha uluk ne'e ami kuaze 500 iha Madre Salesiana sira tempu ida-ne'e. Entaun, iha ne'e ne'e, iha grupu ida ne'ebé mai ita ba tuir. Agora kan ita prepara hela ne'e, prepara. Maibé molok ida-ne'e ha'u tuir ona grupu ida-ne'e, grupu Loriku Asoain. Ida ne'ebé iha ami-nia área, ita luta, ita luta ba preparasaun. Hanesan sira ne'e prepara tiha ona buat ida ne'ebé ami ladún hatene. Sin, ohin madre akaba eskola sekundária ka vokasionál, eskola vokasionál ne'ebé. Iha SMA, ne'e mai ano 93, hanesan ohin madre dehan, quer dizer. I depois madre foin hatete daudaun antes ne'e partisipa mós iha grupu Loriku Asoain, grupu, iha mós 12 Novembru. Ita-boot nia partisipasaun iha grupu rua Loriku nian ne'e oinsá no nia ativu ka atividade ne'e oinsá? Grupu Loriku Asoain ne'e nu'udar joven timoroan. Haree situasaun ne'ebé agora daudaun ami moris ba, liuliu ami ne'ebé iha Taipa area, Taibesi. Liuliu hakarak hatene madre nia partisipa ativa ne'e iha halo saida, iha grupu ida-ne'e? Ha'u join, ami iha ne'ebá halo juramentu katak, jura, se buat ruma akontese, prepara bandeira, se ema ruma mai, atu loke mós bandeira, prepara atu tuir atividade ruma ne'ebé atu hasoru militár sira. Ne'e tenke halo uluk promesa antes, halo, tenke promesa. Tanba ita promesa, ita halo promesa katak, se buat ruma akontese nia mai foti ha'u, ha'u la dehan katak iha grupu ka, iha ema ka, iha lae. Ha'u tenke jura katak momentu ne'e ami jura hodi ho Na'in Feto nia prezensa, tula ami iha Na'in Feto iha ami-nia uma, tanba ami hotu iha grupu ne'ebé sira prepara bandeira, bandeira Fretilin ne'e, boot la halimar atu ba loke. So ami jura katak ami envolve, maibé ami labele dehan sai, se militár ruma hatene, entaun ami sei labele. Ne'e madre sira atu loke iha okaziaun saida mak ne'e? Iha Clinton ne'ebé tempu uluk, tempu Clinton mai iha Timor. Pernah hanoin kona ne'e, ami sei SMA ne'e ami join grupu ida-ne'e ona. Iha prepara momentu atu loke ba Clinton ne'ebé vizita Timor. Prepara bandeira, eh? Iha, ema prepara bandeira boot la halimar. To'o ikus mai ema deskobre katak ami halo ida-ne'e, entaun Loos duni grupu ida-ne'e hetan barak ne'e mak ema nia ataka. Maibé ami ne'ebé halo promesa, ami la dehan buat ida. Maibé depois ha'u join ida-ne'e, tanba ha'u mós iha grupu ne'ebé 12 Novembru, tanba ha'u koñese Sebastião. Momentu ne'e ha'u iha Lecidere, nia mak driving amu bispu nia iha kraik, nia mai beibeik wainhira ami ne'e koñese hanesan ne'e. Entaun, ita situasaun. Madre koñese Sebastião desde uluk kedas, yes. Nia drive iha amu bispu nia, nia ema ne'ebé nafatin iha ne'ebá wainhira ami bá, nia sempre ho Madre Ferik Kanosiana ne'ebé Margarida? Margarida, sempre iha ne'ebá, wainhira ami bá, ami sempre, maibé ha'u hatene nia ona, nia driving, maibé ha'u la koñese nia personál. Maibé wainhira rona katak nia mate, entaun ita sente kedas katak ema di'ak ida, ema la halo aat, entaun husi grupu ida-ne'e sira konvida, nu'udar foin-sa'e, nu'udar timoroan, oinsá ita bele haree iha situasaun ne'e kalma de'it. Entaun, envolve ami-nia an iha grupu ida-ne'e. Iha ne'e. Iha 12, iha loron ne'ebé maka akontesimentu 12 Novembru ne'e, Madre? Wainhira momentu ne'e ha'u sei hanoin kona katak ami atu hahú ezame iha tersa ida. Iha atu hahú ezame, ami katak iha kalan ne'e kedas ema bairru-bairru, grupu wainhira Sebastião mate. Ami bá hakoi Sebastião. Madre bá hotu iha hakoi Sebastião? Yes, tanba sira dehan orsida ida-ne'e la para. Iha Santa Cruz ida la para, ita la'o tuir grupu-grupu, la'o tuir ema husi area-area. Tanba. Portantu, madre sira bá tuir uluk tiha lai misa saudozu Sebastião nian iha Santa Cruz, ami prosisaun mai. Misa iha Motael? Ne'e Motael. Motael. Yeah, Motael mai. Iha to'o dalan klaran, wainhira ami bá, tanba iha momentu ne'e, iha domingu ida, ha'u sei hanoin kona, Mas ida madre ko'alia ne'e, deskulpa. Ida madre dehan daudauk ne'e, iha, ida be misa atu hakoi saudozu Sebastião. Sebastião, yes. Ne'e maka? Ne'e ha'u, ami, ha'u tuir hotu, ami nu'udar grupu boot ida tuir, ne'e ha'u tuir ona area-area. Tanba nu'udar foin-sa'e ema dehan ita tenke partisipa. Iha fatin ne'ebé, iha, tanba area ami-nian Taibesi ne'e loos duni ami hela iha militár nia fatin. Entaun ita hanesan la gosta sira-nia atitude. Hanesan buat ida-buat ida sira provoka ita, provoka ita. Entaun, ami tuir buat naran katak atividade ida atu defende ami-nia rai, ami nafatin tuir. Maibé ita la hatene loos saida mak feedback iha kotuk. Iha kotuk. Ya. Ida momentu misa hodi be, ohin madre hatete dehan akompaña saudozu Sebastião nia mai hakoi ne'e, la'o oinsá? Wainhira iha domingu ida ami iha oratóriu, tanba ne'e grupu ne'e hahú tiha iha oratóriu, ha'u sei hanoin kona Eulália, Eulália Matebian, husi Mate iha 12 Novembru. Mate iha 12 Novembru, mate portaun nia dehan hanesan ne'e. Iha tersa ita sei iha festa boot, prosisaun ida-ne'e ita sei halo festa orgullu boot ida, tanba ne'e planu ona, ema planu ona, tanba situasaun ne'ebé molok Sebastião mate, depois ema oho militár iha Kodim. Kodim ne'e situasaun komesa ladún di'ak ona, entaun ita rona isu-isu. Entaun wainhira Sebastião nia mate, atu tempu ne'ebé hakoi, ha'u bá husi Taibesi, tun husi Taibesi ne'e mai, ho ha'u-nia prima ida ami rua tama, momentu ne'e ha'u sei hanoin kona, momentu ne'e mós iha mós milísia termasuk ha'u-nia kuñadu mós. Bolu Mahu sira, ya, ita bolu Mahu, bolu Mahu sira. Ne'e momentu ne'e barak loos iha Taibesi ne'e ita tenke aware ho ne'e. Ami termasuk lista ne'ebé kontra. Iha ona lista ne'ebé ema tenke hakarak hamoos ami. So ami dehan prontu de'it, wainhira loron saida de'it, ema hakarak atu halo aat mai ami. So iha momentu ida-ne'e ha'u mai ha'u-nia prima, ha'u iha táksi ida, nia dehan imi atu bá ne'ebé, Motael ka? Ema nia geste ona. Tanba buat ne'e iha tiha ona planu. Iha tiha ona planu ne'e. So, lae, ami la bá Motael ida. Ami bá kraik ne'e. Nia lae, ha'u hatene imi atu bá Motael. Lae, ami la bá Motael. Entaun, nia la'o, ami la'o, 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 tama mai to'o iha be. Mai, señór Helmi, Helmi, I forgot the name. Iha be lampu merah ne'e, komesa tama ne'e, nia kareta ne'e bá, ami tau tun mai, pas iha ema sa'e mai, ema sira ne'ebé sa'e mai atu halo, komesa tiru ona. Ami la akompaña mate. Ne'e iha 12 Novembru ka? La'ós iha 12 Novembru. Iha ne'ebé, iha 12. Iha, ne'e iha momentu ida 12 Novembru nian ka ou ida be Sebastião nia isin mate? Sebastião nia isin mate ne'e. Ida-ne'e ami akompaña, iha ne'e sa'e mai wainhira, akil ami tama to'o iha be polísia nian ne'e, ema komesa tiru ona, entaun ema komesa halai hakilar ne'e, entaun husi ne'e mak ami desik fali bá, ami la tama rate, Ami sai fali husi ne'e, ami bá fali Becora, husi Becora mak ami tun fali mai. Situasaun ida-ne'e, momentu ida-ne'ebá. Semana ida nian ka? Isin mate ka semana ida nian? Semana ida nian. Wainhira nia mate hotu tiha ida nian. Nia mate hotu semana ida nian. Memang situasaun manas liu tanba ita la hatene tanba sá mak tuir ida-ne'e. Memang situasaun ne'ebé husu ita atu partisipa. Ho situasaun ida ne'ebé planu ha'u la tama planu. Maibé loriku asuwa'in ha'u tama planu, tama hatene. Ami sei halo sira, maibé kuandu 12 de novembru ita hamriik nu'udar ema ne'ebé hakarak defende, ema ne'ebé mate inosente. Hanesan ne'e mak ami hanesan nu'udar timoroan hakarak duni mós orgullu se ita bele debate ou ita sei hamriik. Momentu ne'e madre la'o hamutuk ho madre nia prima ne'e, depois ho mós ema barak loos. Eulália be dehan daudauk ne'e ka? No, ne'e planu, Eulália fó hanoin mai ha'u. Fó hanoin mai ha'u dehan katak ita haluha ida-ne'e, iha sei iha tan misa boot ida. Iha rate, 12 de novembru nian. So, ida-ne'e maka. No, ne'e maka ida akontesimentu 12 de novembru fali? Ida-ne'e mak, Oh, ne'e mak 12 de novembru nian. Iya, 12 de novembru. Entaun, katak madre sira la konsege tama rate? La konsege. Ami halai tuir fatin ne'ebé, ami to'o uluk molok, ami, ema hataka mai, ami sa'e audian nia mai, korta audian nia mai, tesik, ema sá maibé akompaña husi kotuk, ami tesik ida-ne'e, wainhira ami tau tun fali, ami bá fali ne'e, to'o Becora, ami fila fali mai. Ne'e wainhira ema ataka matebian ne'e. Yes. Entaun madre sira bá tiha Becora, akontesimentu 12 de novembru ne'e, madre sira iha tiha Becora? No, akontesimentu ne'e 12 de novembru ne'e ami hotu-hotu partisipa iha Iha laran? Ya. No, ami akompaña nia mate, mate nia mai, maibé. Ai-funan, ai-funan. Yes, ai-funan Sebastião nian. Ha'u bá mós iha nia isin, iha nia isin ne'e, depois ai-funan, aku misunderstood already. Sin. Nia isin, depois mós ho nia ai-funan. Nia funan ida-ne'e. Iha nia isin ne'e mak ami akompaña duni, hodi lori nia mai, maibé momentu sa'e mai to'o iha ne'e, ami la tama rate, tanba la iha dalan atu tama, ami liu husi hudi laran nian, hodi bá to'o iha rate nian. Maibé husi ne'e, komesa hanesan militár sira tiru, entaun ami halai direta ba Becora. Yes. Ne'e iha ona be ninia ai-funan hodi akontese 12 de novembru Hodi akontese 12 de novembru ne'e, yes. Entaun, madre sira mai duni, maibé la konsege tama ba rate laran, tanba situasaun la permite ona madre sira. Ok, yes, padre. Depois de situasaun ida-ne'e, madre ninia vida, eskola nian, no mós ativa iha polítika ne'e, halo nu'usá? Wainhira hotu tiha klandestinidade, la'ós polítika, mas klandestinidade. Wainhira akontese hotu tiha ida-ne'e, padre, ha'u sente katak tempu to'o ona atu halo desizaun ba ha'u-nia vida ne'e, so ha'u haree katak buat barak ne'ebé akontese, entaun ami sei nafatin líder, tama iha grupu Madre Salesiana sira. Entaun momentu situasaun hotu ona ne'e, entaun ita ikus mai ha'u tenke halo desizaun ba ha'u-nia moris. Entaun ha'u hili muda vida relijioza. Ha'u hili vida relijioza, ha'u mai kontinua ha'u Madre Salesiana sira, ha'u komesa aprezenta ha'u-nia an, tama iha grupu VOI, i depois husi VOI ami komesa bá iha madre sira atu husik sira atu lead ami, ai husi ne'ebá mak ha'u komesa sente katak Maromak bolu ha'u iha dalan ida-ne'e. Ba ne'e. Yes. Maibé oinsá mak iha momentu ida madre haree realidade moris Timor nian, iha pontu de vista luta ba independénsia, i depois mós madre haree atu hili dalan ba vokasaun nian. Madre deside ba dalan ida vokasaun nian, em vez de deside kontinua mós iha fali dalan ida sira seluk. Ba ida-ne'e ha'u uluk nanain ha'u iha tujuan de'it hakarak sai ema di'ak. Oke. Tanba ha'u envolve iha buat barak, ita odi, ita ne'e. Entaun ha'u hakarak atu sai ema ne'ebé di'ak iha vida ema nu'udar umanu di'ak. Entaun wainhira ha'u tama iha Madre Salesiana sira-ne'e, katak ha'u haree katak iha posibilidade atu ba oin. Entaun ha'u tenke halo desizaun momentu ida-ne'e, nu'udar polítika, tuir, nu'udar atividade buat ne'ebé akontese rai Timor, tanba ita timoroan, ita envolve iha buat sira hanesan ne'e, la'ós atu ha'u-nia moris ne'e atu ba iha polítika ne'e, no. Ha'u tuir tanba ho situasaun ne'ebé husu. Ho situasaun nu'udar ema umanu iha rai Timor nian. Entaun iha ne'e, iha momentu ida-ne'ebá, ha'u mós while ha'u envolve iha atividades ne'e, maibé ha'u-nia espirituál mós ha'u la haluha. La'o nafatin. La'o nafatin. Entaun ha'u tenke halo desizaun iha ida ne'ebé mak di'ak liu. Entaun husi ida-ne'e ne'e ita tuir wainhira buat ruma ne'ebé akontese. Tan la iha buat ida bele loroloron. Polítika ne'e loroloron. Iha momentu ida ne'ebé situasaun husu. Ita atu hatán, ema ne'ebé iha boot sira husu dehan agora atu halo ida-ne'e manifestasaun ida-ne'e, entaun tuir. Sedangkan Salesiana nian domingu-domingu. Domingu-domingu ami tenke bá oratóriu atu tuir atividade. Entaun ha'u tenke haree ida ne'ebé mak vantajen liu. Entaun ida ne'ebé gia ha'u espirituál. Entaun ha'u sente ida-ne'e to'o tempu to'o ona ida-ne'e hein de'it, wainhira ita tuir buat ruma mai. Entaun ida-ne'e konvida ha'u atu bá deep, bá deep liu haree ha'u-nia klamar nian. Entaun iha momentu ne'ebá mak ha'u halo desizaun, wainhira ha'u prontu dehan koko, ho ha'u-nia liafuan katak koko. Koko atu hakarak tama iha ne'ebá keta ha'u sai ema di'ak karik. Keta sai ema ne'ebé bele bá oin ka lae. Maibé ternyata husi ha'u-nia koko ida-ne'e, ha'u manán, ha'u sente katak la'ós manán, ho be, katak iha dalan tanba ha'u hanesan grow up ne'e ha'u-nia espirituál ne'e iha tiha ona, hanesan basic nia dasar ne'e iha tiha ona. Tanba iha família, família, kolega, ema ne'ebé lead ha'u, ha'u-nia tia misa loroloron, domingu-domingu. Entaun buat ida-ne'e ajuda ha'u tebes atu halo desizaun ida ne'ebé fasil liu. La'ós fasil atu sai nu'udar relijioza, maibé fasil atu halo desizaun ne'ebé lalais. Ba atu hili dalan ne'ebé mak rua hela. Atu bá ida servisu depois de kaben ka, ou atu bá kedas ida dalan ba madre nian. Madre nia primeira profisaun halo iha sá tinan? Primeira profisaun 2000. Ha'u halo iha Venilale, iha 2000. Agora ha'u tama ona 25 anos nu'udar vida relijioza. Yes, wainhira ha'u kuaze ha'u iha liur de'it, iha barak iha liur, estudu wainhira formasaun iha Filipina, entaun mai fali dala barak ha'u bá Indonézia, ha'u mai iha ne'e hanorin de'it, depois ha'u fila fali bá, ha'u-nia moris barak mak iha liur. Iha liur. Depois de halo primeira profisaun, komunidade primeira husi FMA nian ne'ebé madre bá hola parte? Ne'e Balide, iha Balide, depois husi Balide hotu tiha ha'u bá fali Jakarta, ha'u bá estuda tanba ha'u hanorin computer. Momentu ne'e ha'u hanorin computer tanba hanoin katak ha'u-nia background typing ne'e ha'u iha. So ha'u bá husi Balide bá Jakarta, husi Jakarta ha'u bá fali Fuiloro. Iha Balide ne'e servisu, madre servisu iha parte formasaun nian ka? Lae, iha Balide ha'u servisu nu'udar profesora no komputadór, hanorin ba formande sira uluk nanain ho formande sira, ho grupu ne'ebé ki'ikoan. Depois mós ha'u tau matan nu'udar ha'u iha tau matan ba sira ne'ebé moras iha viziñu Taibé iha Balide ne'e ema rai-hun ne'e, sira ne'ebé tuir tiha ona TBC, husi Pak Doutór Jaime, Jaime ne'ebé, entaun husi Motael, entaun fó ba sira, besik ba madre sira ne'ebé bele ajuda, entaun ha'u mak simu kargu ida-ne'e, hodi tau matan ba sira ne'ebé moras TB, tuberkulozu. And then sira di'ak. Ne'e durante tinan hira nia laran madre iha Balide? Balide ha'u sente ha'u tinan 3 nia laran iha ne'ebá. Yes. Yeah. No bá fali Jakarta ne'e bá formasaun superiór nian ka? No, ha'u bá estuda ba eskola ne'e, ha'u bá foti eskola. Broadcasting. Oh, broadcasting nian. Yes. Oke. Durante tinan 8 ha'u iha Indonézia. Ya. Entaun madre mós formadu iha komunikasaun. Sin. Halo hotu iha komunikasaun. TV and radio. TV and radio. Yes. Komunikasaun nian. Ya. Iha Indonézia, iha universidade ou institutu? Ha'u iha Salemba, BSI, Bina Sarana Informatika iha Jakarta Utara. Ha'u foti iha ne'ebá, wainhira ha'u remata, ha'u mai eskola, ha'u mai fali Timor, servisu iha ami-nia boletin, boletin Salesiana. Sin. Yes, hotu tiha, ha'u bá, barak liu, ha'u bá fali hanorin iha ne'ebá, depois ha'u fila fali bá, depois ha'u komesa halo ona aplikasaun ba misaun, atu sai misionária. Ya. Para atu sai misionária. Maibé depois de fila fali husi Jakarta mai, formadu tiha ona iha komunikasaun nian, madre hala'o fali misaun iha Venilale ka? Iha Iha Fuiloro. Iha Fuiloro, ne'e? Iha ona kaza formasaun nian. Kaza formasaun. Part time, servisu ho ba komunikasaun nian, i depois nu'udar guru komputadór. Yes. Yeah. Oke. No, pratikamente iha área komunikasaun, no mós iha área pastorál nian. No iha fuliru duni mak madre halo madre nia votus perpétua ka la'ós? Votus perpétua ha'u halo, ha'u mai halo iha, ha'u hela ne'e maibé votus perpétua ne'e ha'u halo iha Comoro, iha Comoro. Ah, iha fali Comoro. Maibé ha'u hela iha ne'ebá. Votus perpétua hanesan formasaun, depois ita deside kreda ida-ne'ebé mak ita iha Maria Auxiliadora. So halo votu remata hotu ha'u-nia estudu, tanba wainhira ha'u halo estudu ba eskola ba tinan 5 nian, entaun ha'u la ba oin atu halo votus perpétua, ha'u hili fali tinan mai, wainhira remata universidade, ha'u mai fali iha ne'e, servisu iha fuliru, depois ha'u halo votus perpétua iha Comoro. Sá tinan, madre? 2008. Ah, 2008. Yes. Votus perpétua iha ne'ebá. Yes. Depois de votus perpétua, madre nia misaun kontinua nafatin iha fuliru? Iha fuliru. Ou ka halo ona desizaun atu ba be? Ohin madre hatete dehan katak halo ona atu halo pedidu ba sai misionáriu iha rai seluk fali. Momentu ha'u servisu ona iha fuliru, ha'u parte nu'udar kameraman, ha'u mós kameraman, vizita ami-nia Madre Jerál iha Timor, só ha'u mak ida ne'ebé eskrita, penulis and then kameraman, só ha'u mak ida ne'ebé akompaña Madre Jerál ba komunidade hotu. So foti foto, dokumentasaun, atu halo dokumentasaun. So momentu ida-ne'ebá mak nia husu ha'u, nia dehan, "Fernanda, do you want to be missionary?" Without thinking long, ha'u dehan, "Yes, mother." Without thinking that, "Yes." What do you? Buat saida mak halo madre responde imediata hanesan ne'e? Ha'u ladún hatene, ha'u la iha hanoin, ha'u dehan, "Sim, I'm ready." Buat espontáneu de'it, espontáneu de'it tanba, espontáneu de'it nia dehan, "Ó hakarak atu sai misionáriu?" Ha'u dehan, "Sim, madre." "What do you?" Ha'u dehan, "What do you?" So, nia dehan, nia kaer ona liafuan, nia hatete ba Madre Paula dehan, "Paula, haree took nia hatán kedas." Without thinking, ha'u hanoin saida mak misionáriu ne'e, la iha hanoin dehan boot. Pokoknya, ha'u-nia mehi duni, ha'u-nia mehi hakarak duni atu sai misionáriu ne'ebé di'ak. Maibé, padre atu husu ida-ne'e, ha'u iha kolega ida ne'ebé wainhira nia moras, Filomena Maria Rodrigues, nia moras kankru ida. Wainhira nia moras todan, nia hatete mai ha'u dehan katak loron ida, ó sai madre karik, ó sei sai misionáriu. Depois ha'u, nia baibain de'it ha'u dehan Hanesan profesia ida. Depois nia dehan ó sei sai misionáriu. Depois ha'u nunka hanoin ida-ne'e, wainhira realiza tiha ona ida-ne'e, ha'u foin hanoin katak liafuan ne'ebé nia hatete mai ha'u molok nia mate. So, nia mai fali, nia bolu ona atensaun ba Madre Paula Batalhona nu'udar ami-nia provinsiál, dehan rona nia resposta, wainhira atividade hotu tiha, ha'u halo dokumentu, nia atu fila ba Itália, nia dehan hanesan ne'e, ha'u bolu ó lalais liu. So, ha'u hateke ba madre, ha'u dehan, "Madre, what is that?" Madre la dehan buat ida, entaun ha'u prontu dehan sin, ha'u prontu. So nia fó tersu ida mai ha'u, nia dehan tersu ida reza, akompaña, se ida-ne'e ó-nia vokasaun duni, ó sei bá. Fulan ida de'it, ida ne'ebé responsavel nu'udar misionáriu ne'e mai Timor vizita. Entaun madre, ha'u iha Fuiluro. Entaun ami iha komunidade ida ne'ebé iha Maliana, ne'ebé moris madre sira na'in-tolu de'it, entaun nia lori haruka ha'u bá halo esperiénsia tan. Molok ba rai misaun. Rai misaun. Atu bele haree diferensa oinsá ema tiha. Entaun ha'u mai iha Maliana, husi Fuiluro mai Maliana, ha'u hela iha ne'ebá Cailaco, entaun ha'u troka ha'u-nia hanoin. Ha'u dehan ha'u lakohi bá misionáriu, tanba iha ne'ebá moris kapás liu, moris ho povu, bá hanorin eskola, bá iha desa, ami la'o kontra mota. Entaun ha'u sente. Entaun, se iha ne'ebá ne'e mak hanesan buat pastorál konkreta, tama konkreta, yes. Iha, la'ós hanesan institusionál nian, maibé konkreta liu. Reality, ya, realidade. Tanba tun sa'e ho bá mai udan ho sira. Entaun buat ruma ne'ebé troka ha'u, ha'u hakarak duni ida-ne'e. Entaun wainhira madre lori madre visita ne'ebá, bá kedas Maliana, ha'u hatete ba madre, madre ha'u lakohi ona bá. Ha'u lakohi bá ona be misionáriu, ha'u hakarak hela iha ne'e mak. Pois labele. Ó hatán tiha ne'e yes ne'e primeiru, agora ó troka labele. Tenke bá de'it. Ha'u dehan madre iha ne'e di'ak liu. Maibé entaun ha'u ko'alia nia dehan lae ó bá. Entaun fulan Jullu ha'u pinang wate, ha'u bá, i depois ha'u komesa bá, prepara, ha'u mós hakfodak wainhira really dehan ha'u atu bá, ha'u foin sente katak, ai, agora ha'u bá duni ona. Buat ruma la loos, entaun ha'u tenke husi ha'u-nia família, ha'u tenke bá, Ha'u hanoin ita estuda de'it. Maibé wainhira misionáriu de'it, bele tinan ida, tinan rua ita husu fila fali. Maibé ternyata ha'u misionáriu ajente. Ha'u la sadar katak ha'u misionáriu ajente, katak misionáriu ida ne'ebé bá nafatin. Bá nafatin. Yes, ita la husu atu mai se ita hakarak. So, ha'u simu de'it, ha'u bá, estuda italianu, ha'u bá estuda Mariology, entaun estuda kona-ba kultura, and depois Madre sai husi Timor, sá tinan? Misaun 2013. 2013. Misionáriu, yes. Ya, ha'u bá iha Itália, estuda Mariology iha Urbaniana, iha Amu Papa nia universidade ne'e. Foti ha'u, foti depois ami komesa haree ona nasaun ne'ebé mak ó bá, ita free atu choose, depois maibé ita ikus sira haruka ita bá. Ah, ita mak hili rasik atu bá? Ya, ita hili, maibé orsida sira halo konverte lai. Sira halo ita livre atu hili. Maibé ita la, maibé hotu tiha sira haruka tiha ita dehan iha ó-nia liman. Katak molok bá sai misionáriu ne'e mós iha preparasaun ida ne'ebé maka adekuada loos antes atu sai misionáriu? Iha, iha formasaun. Simples formasaun ho misionáriu sira ne'ebé halo esperiénsia ona iha Timor. Sira halo, excuse me. Sin, sin. Tantu formasaun ne'e halo iha Timor, i ao mesmo tempo mós halo formasaun ne'ebé halo iha liur antes. Ita iha, nesse caso, iha Roma, ka iha ita-boot sira-nia Casa Geral, iha Itália, antes sai misionáriu ba fatin ne'ebé mak hili tiha ona. I madre ikus mai hili fatin ne'ebé? Dahuluk ne'ebé atu sai misionáriu? Ha'u uluk hili UK. Tanba sá ha'u hili UK? Tanba iha ne'ebá iha foin-sa'e barak. Ha'u-nia tujuan ne'e ita bá rai misaun, ita atu ajuda sira. Liuliu halo sira besik liu tan ba Maromak nafatin. Ida-ne'e mak ha'u-nia tujuan. Wainhira madre dehan hanesan ne'e, tansá ó hili UK? Nia dehan, ha'u dehan ha'u fó, ha'u dehan ha'u-nia motivasaun mak ne'e, ha'u hakarak ho foin-sa'e sira. Liuliu timoroan sira ne'ebé iha UK barak loos. Ida-ne'e ha'u hanesan ha'u hakarak bá atu akompaña nafatin sira iha sira-nia vida moris nu'udar ema, nu'udar umanu, maibé besik ba Maromak. Maibé nia dehan lae. Ó hili, maibé orsida iha Madre Jerál nia liman. So, ha'u dehan la, tidak, ne'e ami-nia, ne'e votu iha Madre Jerál nia liman. Entaun, wainhira bá Madre Jerál nia liman, Madre Jerál lae, tansá sira offer tan ba ha'u Portugal, depois ha'u dehan lae, Portugal ha'u lakohi. Ha'u lakohi tanba ha'u hakarak bá nasaun seluk. Maske Portugal ha'u ladún koñese, ha'u dehan no. Seidauk koñese, no. Liuliu língua. Língua ne'ebé ha'u gosta liu, at least, English. English, like, a little difficult, but now is a little better, easy for ba ha'u. So, hili língua ne'e, madre, entaun, tanba ha'u-nia English la di'ak, Madre Jerál dehan agora ha'u haruka ó, ha'u prepara ó lai ba nasaun ida ne'ebé ko'alia Inglés. So, ha'u haruka uluk bá ó lai bá iha Amérika. Wainhira remata ami-nia Urbaniana tinan ida, ami ha'u bá Amérika tinan haat atu foti uitoan English. Depois iha ne'ebá mak ha'u-nia obediénsia simu ona ha'u bá Áfrika de, Sudan, South Sudan. Ah, Sudan. Ha'u-nia obediénsia pertama South Sudan. Ha'u kontente tanba saida, ha'u hakarak bá haree bakitak. Iha ne'ebé bakitak mai. Bakitak ne'e Darfur, bakitak nia fatin. Bakitak, entaun ha'u dehan, oh, ha'u bele to'o bakitak. Tanba dala barak madre ida nafatin bolu ha'u bakitak, bakitak, bakitak. Tanba ha'u dehan, oh, ha'u bele to'o iha ne'ebá. Maibé tanba momentu atu bá, iha funu, iha Sudan, antara South Sudan and Sudan, entaun madre boot bolu fali ha'u dehan ha'u troka ó, ha'u haruka ó bá South Africa. So, husi Amérika, ha'u fila ha'u bá mai tiha ne'e, foti ha'u-nia dokumentu, ha'u fila fali bá South Africa. So, ha'u Tantu iha primeira fatin ba misaun nian ne'ebé madre halai iha South Africa. Tinan hira nia laran iha ne'ebá? Ha'u hahú husi ne'ebá, ha'u husi sai husi Timor 2013, and then ha'u bá estuda iha Itália, e depois 2016 ha'u bá ona rai misaun, iha ona iha Lesoto. Ah, Lesoto. Nasaun ida ne'ebé ki'ik iha Áfrika do Sul nia laran. Áfrika ne'e Nasaun iha Áfrika Sul nia laran. Ya, Áfrika ne'e kontinente. Kontinente ida ne'ebé iha nasaun barbarak iha laran, iha naran. Entaun, Áfrika do Sul ne'e, Áfrika do Sul ne'e, Lesoto ne'e parte ida hanesan de'it ita perbatasan, ita Fronteira. Fronteira, separate ho de'it mota. Maibé sira iha sira-nia liurai. Sira hamriik ho sira-nia liurai, liurai mak ukun, la'ós governu. Maibé sira, ita atu bá sira tenke tama iha Áfrika do Sul nia laran. Sai Mak foin bele bá sira. Sira ne'e hanesan iha nasaun ida ne'ebé nasaun ki'ikoan ukun ho liurai. Hanesan iha Estadus Unidus Amérika nian karik state ida, sira state. Sira state ida iha ne'ebá. So iha ne'ebá, ha'u hela ba tinan ida, ha'u nafatin hanorin relijiaun no computer. Depois sira haree muda fali ha'u mai iha South Africa, ha'u servisu ba tinan 5 iha South Africa, iha eskola ida, hanorin eskola no bakery. Wainhira ha'u hotu tiha ne'ebá, sira muda fali ha'u ba nasaun ida. Tanba ami-nia provínsia ne'e kaer nasaun tolu. Lesotho, Zambia no South Africa. Iha provínsia ida só. Ha'u servisu iha Zambia iha tinan 3 nia laran. Entaun hotu tiha sira move fali ha'u, agora ha'u iha South Africa, iha Cape Town. Ya. Esperiénsia ida diferente, hahú husi kedas Timor, ho realidade diferente, ba misaun iha rai sira ho realidade Igreja Katólika nafatin, maibé ho kontestu ne'ebé diferente. Madre koko esperiénsia misionária ida oinsá? Wainhira ha'u iha ne'ebá, ha'u husu perguntas ba ha'u-nia an. Misionáriu sira-ne'e terus ba saida? Misionáriu sira-ne'e ita dehan sira terus, terus, dala barak ita terus ba língua, terus ba hahán, terus ba buat sira maibé, wainhira ita adapta ona, Lesotho nasaun ida ne'ebé ki'ik maibé katóliku forte loos. Sira-nia fiar ne'e forte, sira bele iha misa ne'e oras 5. Tanba sira hahú husi dansa to'o end dansa. Buat hotu-hotu dansa. Buat hotu ne'e. Ita bá misa ne'e, misa ne'e hanesan festa boot. Ba sira ne'e festa boot. Sira bele hela iha ne'ebá halo buat hotu, hahán sira lori ba misa ne'e domingu ne'e, sira-nia fiar kapás liu. Ne'e husi liurai ne'e mós ema katólika, ema di'ak, simples hanesan nia, Timor boot liu sira. Lesotho. Ki'ikoan maibé ema fiar hanesan katólika boot liu, barak liu. Sedangkan mai Zambia, ha'u foin sente katak iha diferensa ona. Zambia ema katólika iha maibé iha ona, sira non-sarani seluk, sarani ne'ebé protestante, la'ós katólika. Entaun, ita haree katak diferensa sira ne'ebé iha Lesotho, ema ne'ebé fiar bele toba iha igreja, halo atividade buat hotu igreja. Mai ona iha Zambia, Zambia ne'e diferensa ona. Nasaun ida ne'ebé diferensa, nasaun ne'ebé nakloke, simu buat barak, simu ne'e. Entaun, ita haree katak fiar ema nian ne'e forte, sira mós fiar forte, i diferensa loos, tanba ema nia fiar ne'e domingu, domingu la'o de'it. Padre, buat ne'ebé ha'u admira mak ema la'o ba igreja. Ema la iha kareta, la'o, la'o, ita haree soru ema hotu-hotu ba igreja. I depois sira la iha ida ne'e hanesan kapela, kapela ne'ebé di'ak. Hotu-hotu domingu tenke ba igreja. La iha kapela ida ne'ebé atu halo oferese ba sira, tenke la'o dook. Ne'e iha Zambia. Sedangkan fiar sira ne'ebé iha South Africa diferensa. Lesotho ema metan, ema metan de'it. Ita sente katak Áfrika duni. Zambia, ita sente ema Áfrika duni. Kultura, hahalok, hahán. Maibé wainhira ita mai fali South Africa, diferensa liu, diferensa boot ne'ebé hetan. Sira iha ema kór tolu. White, color and black. White ne'e ema sira British, ema portugés, ema sira ne'ebé matenek, riku. Ema color sira-ne'e ema rai-na'in ne'ebé la iha servisu, ema ne'ebé droga, ema ne'ebé moris difisil, iha difisil laran. Black ne'e sira ne'ebé metan, move. Padahal Áfrika, Áfrika sira-nia rain, maibé sira la iha podér. Imajina, diferensa ho ita Timor, pois é fiar, fiar ne'ebé sira iha ho ita diferensa loos. Tanba sira dijajah oleh Protestan. Protestante mak bá hahú, depois iha sira cabang. Ita hatene katak Protestante ne'e cabang barak loos, oin-oin. Entaun Katólika ne'e ladún boot. Katólika ne'e fiar ki'ik liu. Ki'ik, ne'e ki'ik, ki'ik liu depende area. Area ida ne'ebé ita bá. Fatin ne'ebé ha'u hela daudaun ne'e sarani ki'ik uitoan liu. Barak mak Protestante, Jeová, sira iha hotu apóstolu sira-nia naran ne'e sira iha hotu igreja. Mas oinsá mak madre serví sira iha realidade ida hanesan ne'e no madre bele moris nafatin madre ninia vida misionária ne'e? Good question, Father. Iha Lesotho, go back to Lesotho, ita ko'alia, ha'u sei ko'alia kona-ba Bíblia. Sei hanorin kona relijiaun, tanba imi ne'ebá sarani. Zambia ha'u ladún, tanba ha'u iha servisu seluk ne'ebé toma konta de'it ba uma retiru. Uma ne'ebé ba retiru prepara ne'e. Agora South Africa, ha'u nu'udar guru, ha'u mós, ita ko'alia kona-ba, ita la ko'alia ona kona-ba Maromak. Ita ko'alia kona-ba étika. Imagine, diferensa, diferensa, diferensa liu kedas. Ita ko'alia kona-ba étika, depois iha étika ne'e mak ita komesa dudu ba Maromak nia liafuan sira. Tan ita labele ko'alia loos hanesan, ma Bíblia, ó la lori Bíblia iha ne'ebá. Tanba ita sira mós iha sira-ninian. Entaun sira halo komparasaun boot loos. Ami-nia Bíblia hakerek hanesan madre sira-nia Bíblia. Entaun ita debate ho ema ne'ebé ita lakon ita-nia fiar. Entaun ita foti étika, étika mak nu'udar buat ida ne'ebé loke sira-nia hanoin. Maibé ami iha katekeze, maibé la'ós hanesan katekeze hanesan buat ida diferensa liu. Demais sira lakohi ona. 20 minutes it's enough. Ko'alia kona-ba Maromak, that's it. Sira la open hanesan nasaun sira seluk. Diferensa loos. Buat ne'ebé ha'u orgullu tebes Timor nia fiar, mak Amu Papa nia prezensa iha rai Timor. Ida-ne'e buat Madre sira ne'ebé mós akompaña? Ami ha'u akompaña tan, ema hotu-hotu husu iha Timor iha ne'ebé. Tanba ida-ne'e sai istóriku, tanba repete, repete iha news, repete, repete, entaun sira Timor iha ne'ebé. Entaun sira dehan mate, sira husu tuir Timor. Sira nunka koñese Timor iha ne'ebé, Áfrika. Ha'u dehan Timor mak ha'u-nia rain. Entaun sira buka tuir nada. Papa iha ó-nia rain apa, what happened, what happened, ya. Tansá ema barak ba iha ne'ebá, tansá ema mai husi ne'ebé mak ema, imi barak hanesan ha'u dehan lae. Entaun ida-ne'e buat ne'ebé, oportunidade atu esplika. Hatudu kedas katak ita-nia fiar ne'e diferensa liu. Entaun iha ne'ebá mak sira koñese katak Timor ne'e eziste, Timor ne'e mós ema grupu ida ne'ebé iha fiar hanesan katóliku. Sira hatete entaun Timor ne'e nia fiar boot liu fali i Filipin. Filipin katóliku maibé sira mix ona. Ita Timor ne'e pure. Ita-nia fiar ne'e sei pure. Maibé buat ne'e mak halo ha'u orgullu tebes, ema buka tuir ha'u atu hatene iha ne'ebé, husu nada, what happened in Timor, what happened, what happened? Why Pope going there, why ada? Ha'u dehan, I don't know. Maibé, entaun iha news sei mesak sebar, katak repete, notísia sira sai beibeik. Repete beibeik. Entaun ema hotu-hotu buka ha'u, tanba iha Áfrika, ema nafatin haruka mensajen, saida mak akontese, saida mak Timor iha ne'ebé, oinsá ita bá Timor, oinsá. Ne'e halo ha'u orgullu tanba haree imi ita-nia fiar. Entaun sira bele rekoñese katak Timor iha fiar ne'ebé metin ba nu'udar kristaun, i iha nasaun seluk fiar ne'e sei depende. Sira bá igreja ne'ebé iha halo milagre, Maromak ko'alia buat ne'ebé book sira fó, se lae, difisil loos, yes. Madre, tinan 25 ona moris nu'udar vida relijioza. Husi tinan 25 ne'e, liafuan ne'ebé mak, liafuan no esperiénsia ne'ebé mak parese ba madre hanesan markante iha madre nia moris, no sai nafatin forsa hodi kontinua moris hanesan vida relijioza ida. Ba ha'u, halo 25 anos hanesan tinan ida ne'ebé ha'u orgullu tanba ha'u bele to'o. Ba buat ne'ebé ha'u atu lori ha'u-nia moris, but ha'u enjoy de'it ha'u-nia moris. La'o nu'udar vida relijioza. Maibé tenke hatene katak ha'u ema relijioza, ha'u la'o nafatin, tau nafatin ha'u-nia moris iha Maromak nia liman, enjoy moris. Hakuak nafatin moris ida-ne'e. Maske iha difikuldade iha ne'ebé ita feli, maibé se Maromak bolu ha'u iha fatin ida-ne'e ba saida. Ba tujuan ida ne'ebé ha'u labele komprende agora, maibé one day. Ha'u sente katak keep going and keep enjoy our life. Hanesan misionáriu ida karik, ha'u nafatin orgullu, tanba ha'u iha vokasaun ida ne'ebé, maske difikuldade, maibé furak tebes, ha'u bele bá iha fali fatin seluk atu haklaken. Haklaken la'ós hotu tanba ita haklaken tanba ita tenke lori Kristu, não. Ita-nia moris, ita-nia ezemplu, nu'udar relijioza, nu'udar ema, entaun ita-nia atrai ema. Atrai ema tebetebes iha ita-nia vida relijioza. Entaun, mak ha'u-nia mensajen ikus ba ida buat ne'ebé hanesan padre husu, mak lori nafatin moris ne'e haksolok. Maske difikuldade iha ita-nia moris, maibé enjoy de'it. Tanba ne'e a gift. Di'ak, madre, obrigadu barak ba partilla ne'ebé fahe ona mai GMN nia telespetadór sira. Ami hakarak dezeja mós iha oportunidade ida-ne'e, parabéns ba madre nia tinan 25 iha vida relijioza nian. No mós susesu nafatin iha moris, liuliu susesu nafatin iha misaun ne'ebé mak madre sei kontinua hela. Maluk telespetadór sira, ita-nia hasoru malu to'o iha fatin ida-ne'e. Mensajen furak husi madre nian konklui ho buat ne'ebé madre dehan, lori nafatin moris ne'e ho ksolok, enjoy iha moris ne'e. Ita sei hasoru malu fali iha tempu seluk ho Maromak nia tulun. Em primeiro lugar, e apelo à unidade do povo de Timor-Leste.